Венехь Ӏедалша дӀадаьккхина, шен йоӀ ялх бер юхадерзош гӀо дахьара аьлла дехар дина Нохчийчуьра яхархочо Шамсудова ПетӀамата. Цу зудчо дийцарехь, цуьнан йоӀ Шамсудова Камета шен хӀусамдеца а, берашца а Австрехь яха хиъна ю 2007-гӀа шарахь дуьйна. 2018-гӀа шо чекхдолуш меттигерчу Ӏедалша дӀадаьхна церан бераш, ден а, ненан а сих-сиха девнаш дийларо ницкъ бо церан синӀаткъамна аьлла. Нохчийчуьрчу омбудсмено Нухажиевас кхайкхам бина Австрерчу берийн бакъонаш ларъярехула пачхьалкхан политикан департаментан директоре бераш юхадерзош накъосталла дахьара аьлла. Нохчийчохь энергетикаша меттахӀиттийна Ӏаламан карзахдаларо йохийна электростанцеш. Цунах лаьцна хаам бо Оьрсийчоьнан энергетикан министраллан зорбанан сервисо. Товбеца беттан 31-чохь Ӏуьйранна Ӏаламан карзахдаларна электросерло йоцуш виснера Нохчийчохь Хьалха-Мартан, ТӀехьа-Мартан, Гуьмсан кӀошташкахь 124 эзар гергга стаг. Низамаш лардо органийн белхалоша лоьхуш ю ГӀалгӀайчохь 18 шо долу йоӀ. Болчу хаамца, шинарин дийнахь Сурхотехь ехаш йолу и йоӀ ядийна кӀайна «Лада Приора» машенахь хиллачу цуьнан юьртахочо. Цунах лаьцна полице дийцина цуьнан нанас. ЙоӀ мичахь ю цкъа шуна хууш дац. Некъан хьовзам хилла Нохчийчохь Соьлжа-ГӀалара Шуьйта боьдучу некъа тӀехь, Пригородное эвлан йистехь. Цигахь вовшахкхетта КамАЗ а, Volkswagen Polo машенаш. И бахьана долуш лазийна ву жимачу машенна урхалла деш хилла 23 шо долу жима стаг. Иза дӀакхачийна Соьлжа-ГӀаларчу дарбан цӀийне. КамАЗ тӀехь хилла 31 шо долу машен лелорхо лаза ца веш кӀелхьарваьлла.